Jedan gol! SEGESTA!
Može do kraja! Može! Bravo, bravo! Do kraja idemo! Ovo je 0-8. Ne, nije za mene, nije za mene. Idemo skok! Azi! Prva! Evo, stisnila, evo! Pa daj, uzmite Dođi mu narad! Bravo! Kličec! Nemojte stići tamo. Bravo, digni se gore, bravo! Prema sredini! Ja se dopišem Stigneš otvori! Jedna je bila 25. Malo, šta ga puštaš? Petre. Ajmo! Još do misliš! Tako, možeš ići do kraja, nema stanja, ajde, bravo! Evo! Tišina! Jedno sam tuha imala 16 godište. Može! Ne znam, mislim da imaš 16 godina i da još govoriš 16. Ti imaš... Stisni ga, evo, stisni! Evo je! Tribina! Hajde! Može, Ano! Evo, odi narad! Odi u gol! Bravo, Bravo, narad! Oho, 0-7. Moj bloka sve koji su 0-8. Ja se napišem cijelo. Stanji! Ne daj mu da se okrene! Pusti! Ja se Bilo me nije mokar. Ajde, postavi se sada! Ne, sad ću biti naravno da mi je žao. Sad neću staviti. Ali igramo doma što su. Imaš jako hoćeš sandvič? Da. Do kraja, skok! Igramo! Još bravo, još bravo! A ti ću ja baciti ima li kandidat? Bravo, bravo! Tako je! Nazad,
Tata, hoćeš mi posuditi vrećicu sa mnom? Da, bacam na svijeću. Kad pojedem. Samo mi onda. Ja ću sad ću... Još, može. Odi! Najljepša podaj! Mako, postavi, Mako! Mako, napadamo prostor, ajde! Postavi se na loptu, ajde! Skupi! Evo je naša! Odi! Eta, još! Još! Tenga! Nato, otvari prostor, ide! Golman! Izađi van, Norma! Ano, vrati! Izađi van! Brže, man! Evo je naša! Još luka! Još luka! Sveto! Što ovdje na korneru? Dođi, Sveto! Ej! Idi na njega! Tisti, ajde! I to neko uvijek ne Reakcija! Nosi je! Lagano od noge do noge igrajte, tako, odigrajte to. Ja sam igrač. Ja sam stalno na ovom letu, on je stalno. Ako, bravo, Petre, komunicirajte. Ali nisu bili. Ja ću kupiti dres. Ja ću kupiti dres. Stigneš to tvoj? Stigni trener, tvoj strano. Ja sam vidio. Pravi. I moja mama je bjedna. Idemo igrati malo! Može do kraja! Do kraja! Bravo, Peta! Natko, krili! Bravo, kamo narad, može narad! Tako, Natko! Čim je primio kreni prostor, radi, bravo, bravo! Odigramo ovo jedan, zato ću neko da igra. Luka! Jaša! Što je? Ajmo, nazad! Odi, kreni! Mika! Trči! Mika, pazi, pazi! Pazi, Sve je to! Dobro! Bravo, Čar! Ajde, šutra!
Još asistirao. Pa ne bi ga činio. Nada, jesi ti vidio mene? Ja sam ajmo! A stisnite! A ne bi odranio. Malu mrežicu je pogodio. Ne. Nada. Mogu sve da se imati. Ja sam tu istu tu pogodio. A bi... Može, dobro, ajde, bravo! Ja trebam nešto vidjeti. Frajer je brutal. Isto je zicer, od stative. Ajmo reakcija na loptu! Sažma! Pa da, to. Ebre! A ja to pozale. Odi nared! Guraj si odi! Bravo, Ika! Još nared! Pošpijatus! Spis! Dobro! On samo prima loptu sam, ti ništa ne radi. Hobi! Kaj se trpite u sredinu malo? Kako sam ja trebao... Reakcija na loptu, ne puštajte! Lopta je mu je bila u nogama. Mislio sam da bu mu prošla. Možeš biti jer ti kreneš pa Vrati tamo! kreneš jedno pa onda kreneš. A ne, ali... A dosta, ne mu se Mislio sam da bu prošla i onda sam krenula. Ajde, dečki, nećemo se sad svađati što je bilo. Znamo se. Samo ne znam. Ajmo! I lopta nije... Pa u nogu. Bog se onda ti... Evo je naša, vjeti! Još! Kreni! A dobro. Odi! Odi vraća! Bravo, tako je, tako! Trećinu protivnika koji su tek toliko da su trećinu koji su okej i trećinu koji su Probaj. no ja bi rađu da igramo Bez faula, ide van! Ide van, tako je! Bravo, Matko! Pusti! Ajde, ne puštat do sredine, skupi se, Pero sa druge strane stani. Ajde, nemojte puštat. Evo je! Još! Bravo, Ano! Sveto! Sad tebe krenu se slojite! Krsto! Odi! Može svatku loptu. Bravo, ajde dalje, bravo! Odi tamo skroz gore i pite da pusti. Skroz gore. Makija. Tako je, bravo! Pas, to je sramežljivo, ajde. Previše to sramežljivo. Ajmo! Ej! Sad je 10 do 12.
Bravo! Bravo! Reakcija! Dobro! Oštri tam kad ga opiješ. Vesni! Ajde! Ano! Pa kome? Još! Još! Može, može, može! Evo je! Da idete stalno kroz tu sredinu, daj da širite igru više u piću. Evo, pomaži dobro! Dobre, dobre! Može, Atko, može, Atko, evo je! Dobre, ajmo, stignaj! Atko, kreni! Stisnite, ajmo! Evo je! Još, još, još! Da širi malo, Loru! Ajde, Lori! Bravo, Pero! Ne možeš lakati pričati, nije vidio. Ano ima kila koja. Ja nisam dobro namišljam. Koliko imaš kilo? Kolik me da idem? 40. Ajmo napravi križanje, našlo! Ti bi on imao 60. Pa 10. Manda koliko ti? Još 50. Isti ga mobi sad! Ajmo, ajmo, SEGESTA! Pošto vama najovoj. Pušte igrat nogomet i Šivan! Darajte mi! Meni je bilo prekriveno. Još, može! Izlazi, izlazi! Evo je Pero! Evo je! Pero, čuješ da ti govori čovjek? Još! Ajde! Ajmo, SEGESTA! Evo Pero, ajde! Pa penje! Šalji ga! Atka! Bravo, Marko, bravo! Zadnjeg veznog trebaš trčati više. Na vas tri radi. Bravo, više u sredinu stigneš otvorit. Prema nama. Postavi se, Matej! Matej, postavi do Anika! Ajmo! Ajde, Lori, pomoć, zna Pero. Pa djeca! Ali nemoj napucava stalno loptu. Bravo, Domi! Vidio da možeš držati ovaj namjeru kao onda. Ruke u ruke! Bravo, Najac, prošao si ga! Već si ga prošao! Sam bio. Vozi! Bravo, Dominik! Druga! I sad ide Luka. Luko! Bravo! I sad ide bravo. Belču! Čini ova dvojka. Bravo.
Daj na njega tada! Reakcija! Reakcija! Šanci! Izlazi van na njega. Bravo. Pomozi Sveto! Pomozi Sveto! Trenerima! Enda, zove Enda! Aj, napiši da ti... A nemoj da ti šta ne mogu. Da ga bar bani. Daj uzmem matu. Ne. Pa, još pa! Ne mogu si pomoć. Vodi narad! Može, može! Jimmy, gledri. Robiju će se. Oj, ko da je na izlet? On je došao na izlet. Anja. Sam se 30, to je. Šta je bilo? Ruka? Šta je bilo? Ruka bila. Rado, ruka bila. Lara. Ko je red? Mada je bila ruka onda. Ja bi to dao penti da pusti. Ovo najljepši pravo. Nije, Mata. Rekao, ne on nije. Ja sam ti ja cinkao. Bravo! Bravo! Ide, samo. Pa je meni. Nije. To je išao baš to. Ajmo sad! Još tamo, ajmo igrati. Nema se, ne! Ajmo, SEGESTA! Ajmo, djeci! Idemo lijevo! Sredina vam je prazna! Dečki, sad nešto bolje, dečki. Bravo, ajde dalje! Ajmo, stisni malo! Može, Natko! Može, evo je! Pa ne vidi dobro. Ne vidim ko se. Ajmo spustiti na post!
Može još, može još! Ante, izađi više, slobodno! Izađi više! Može! Idemo, izađi vam! Nika, ostavi ga uopće. Bravo, Charlie! Idemo, Pero! Ovdje na širi, ne ide u sredinu. Evo, evo! Sam! Evo ti je vidio! Koji smo sad bili prije utakmice? Bili smo sad ćemo biti. Sad ćemo biti. Ko je ispred nas? Ko je ispred? Možda 3 utakmice. Ne, nijedno školu. Jimmy! Imaju jednu. Imam jednu. Mata. Ja kažem bis račun. Ne, navijačka bi imala metak, ali bis račun. Bravo, bliže! Ajde, odi tamo, ajde, imaš tamo. Bravo će to, ajde, izađi više. A najveće ime je bilo Koji je vama najdraži? Emma, prilazi, krećite se malo, krećite se, tako, hajmo, kreći se, Pero. Idemo iza! Iza. Tako, malo, Evo. Pas, podigaj! Imati 3. Davide. Ja se ne miču. Ne, ajde, Jimmy, ali puštaj da se napravim. Evo Jimmy. A ovi tu go! Filipici se uzrobimo. Ajde, probaj. Matija, molim te, Matija. Matija, Evo, pomogli, A ne Pero! možeš doći do tu! Mogu. Ne možeš, a možeš. Matko, ostani više. Djeci, kako ja dođem? Nisi. Ja ću ti Sad ću vam, Penda! Razogran. Pa tam je, ne vidim. Daj, nećeš niš na njega, pa se zatvori. Ako baciš nešto... Robi, dana dođi pomoć. Vi ste dali Jimmy! Bliže! Jimmy! Dado je haker. Evo! Hvala, Dado. Gajde čuge. Kak je Dado? Haker, znaš kako haker? Bravo, Charlie! Tuda, gledaj! Nosi je! Haker, Dado je haker. Haker. Ja znam oponašati. Dam se tu
Ja znam over the hut every puppy around and I want to scare people, old people. And how do you say Evo trčak. Ove. Idemo što na... Da. Dečki, ajmo, dečki. Ilane. Dečki, ajmo mi daj koliko reći lažu. Robi bo rebro sam na cipavnicu. Hoći na glavu. Kako nepoznati čovjek. Ajde imam challenge za nekoga sad. Ajde challenge, nek se neko od nas šiša ko pomoćni sudac. Ajde challenge, ošiša se ko pomoćni sudac. Jimmy, ajde challenge, čini se ko pomoćni sudac. To sam ja smislio. Ti si već na pol puta tu. A, malo nečki! Evo gola, sa šalim se. Treba mi otica za ovo. na čelu. Ej! Ne, matere. Ja sam mislila da Idemo Pemba, idemo Pemba! Osjeti je! Daj se smije, Daj ti za čelu. Ajde blokiraj svaku cijelu koja je 2008 plus zato koja je 2009. se ne smiješ dopisivati sa strane. Dobro, vrati! Robi ti tražiš dečke što ste. Pa da, šta? Pa to. Ne idete, ne idete! Rob je Petar, ajmo. Nisam. Nisam.
Sad uzimo. Bravo. Ti Sam sebe ne podržava. Sve to. vi znate da je mister bio Dobre. Sigurno ti ne, a ti ja šetam i ja po cesti sigurno tam to. Ja šetam. Pričamo sve to! je pitao čula svog Može, ajde! Ukamo, brzamo sad! Ne idi tamo, šušnja! Ne gledaj, Robi. Ne u tijelo, ne u tijelo. Matija, ne treba reći kosu, Matija, već ima. Izaći se van! Daj, dječki, sad! Jimmy, ja se ne rabiram. Jimmy, 100 kills, 3. Jimmy, znaš li ga bude projekat da smo vidjeli 2 predaka? Krenu se ljubim s njim. Daj, dječki, daj. Ja sam misli Davida u klubu. I u hlačicama do toga. Da, Kako bi? Ne, molim. Pero es penal. Da, aj probaj. Aj jedan put doći kako. To moju kćer. Jeste! Ne, sutra doći. Ja, da vjerojatno kako ta djeca znaju svoje imena. Ona zna bolje stariji Pa da. pionira nego gdje je brat igrao mlađi. Dobro, isto se godiš. Ide topa, ide topa! Sve to! Ajde, Penda! Sad! Bravo! Evo je! Ajde! Ajde se! Ma ne u sredinu! Može! A jebate, Pero više daje si riješio, a što on dao tu loptu. Lagano, Ivano, lagano. Polagano! Ajde sad normalno sudio. A ne, ja bih... Tu se i čovake. Ne, on je balancijak. Okreni se, ajmo igrat, šušnja! Ajmo izađi prema gore! Kako se čuo? Kako se čuo? Ajde! No, dok ide od tebe, to... Joga svegne. Ne, ali nije, znači, dječko nema nama, Jimmy, sa mnom Matijom, a Mati trobe na srednji, ne možeš ga... Ja sam bio manja 5. Ajmo ga Mati do suca. Ej, onda se robi ovako Mati se hvala. Ne stan, Penda! Može! Bravo, Petre! A nije, nema više. Svoj loptu, Lorenzo! Kreni se! Idemo na skok! Penda, stani! Dobro,
Kako vi nikad niste bili kod pedagoga? Ali ne zbog mojeg ponašanja. Ja sam bila brojna pet. Par puta smo sebe Lipec, ti bi slučajno. Ko je lego? Šta ćete tamo? Djeci, Jimmy. Oh, no. Ajde, izađite van. Izađi van! On igra po 35. Koliko još ima? Koliko da imaš? Ti mrziš Kada to? Kaj je to? Pa da, jučer. Imaš skok? Ja sad sam malo. Ajde! Ajde! Penal čisto. To! Bravo! A čim ćemo baciti? Jimmy, na okupu smo svi. Evo. Sveni svi. Tri za redu. Oči, Peta, nemoj ruke! Kaj će ti te ruke? Neću jer me nisu. Ja ću se palim dobro. Si ti ikada Ajmo, SEGESTA! Bez ruku, ne treba ti te ruke. Kaj je u facu napravio ovo? To je napravio. Jimmy ima puno manje kod. Čuj, znaš šta je napravio? Dajmo sad, gledaj. Igra još, izađi van! Ne igrat se! Pucaj, napucaj! Evo, idemo, proprati ga! Još! više dječke. Malo, ostavio si 10. Ja imam više analizanih što kao. Pomozite obrajmo! Ja imam više. Gdje go ti? Ajme pa tu iza. Na kamera.
I onda ta ne smiješ kod To se ne zna. Vidiš razlik? Ne vidi se razlika, je lopta isti. Vidi se, lopta je veća. Daj bolestan. A to je malo. Bravo, Luka! Vazduh! Alo, znači da bi ti se ovako raširio, ja ti ga za noge povučem, pa mi on kaže, nemoj. Ajmo Robi ovak, sad noge nemoj prepetati. Komite vi s konjima, i s kravama, i s majmunima, i s čelavim ljudima. Evo Dinić još više u zadnju liniju, ajde. Dečki ne biti. Voli, daj malo se, daj, nekome. Voli! Vozi! Nije ruka. Nema ruke, cijelom ligu. Ide paša me začuti. Gledamo crveni karton, Evo! Daj se malo, potrži se malo. Nisam rekao. A nema više. Robi! Što sam ovako na okupu? Evo ih, Jimmy, lopta i trener. Znači razlik. Robi do Jančića. Dani svi lopte mu. Nije lopta. Gdje je lopta uopće? Evo ga. Jakove! Malo Ajde. Kako se sam malo rečio? Evo ga! To sam ja rekao. Sad gledajte paša. Evo je, još! Ostavi se! Daj smiri loptu! Dado, daj sjeni, raširi se tu. To trapa, Ajde, čuvam ti mjesto. Evo! Tako je, dobro, odmaraj sad! Dajci kropa. Napadaj!
A to mi je Dum. A ti ideš s njim, ti stiš s njim? Ne, Dum je čiji, to mi je pričao kao u trećem godinu se Nemoj to učitelju, molim. A on ti uvijek Dečki, hoćete čuti kaj meni učenica rekla da ćemo raditi. Na kraju četvrtog djeska ti meni kažem da sam ja u prvom razredu. Primi to prpa tu, primi, prati! Ozbiljno. A ne čudi me. Ne, Džaj, što sve napravi? Ja ne znam, u dvojci kroz noge. Dobro ti Dumić vlada. Jel vidiš? Cijelo se skupljeni u ulici. Lako, opet polako. Ide malo. Da, tako, između. Idite više slobodno, Petre. Povlači. Igol sam baš poslije. Sam! Ajde, pucaj! Dobro, sam se! Dobre, Leo. On ti uvijek se kao da to Ja vidim lopta u zraku, vidiš da leti. Pomene se! Jedna lopta leti. Idemo uzmano! Za 4! Idemo prpa njemu, nema se prvo leta! Greše, koliko još ima? Kako se gospodine kreće? Okrenite se, sadi! Još ti 7 minuta za tek. I sad gledaj Loki u glavu. te nekom opalo, aj, Neš ti je opalo dole. Da, Čano, Sad će idemo! Robi. Idemo, Znači sa noge ga ovako. uzmi loptu! Pa ne na glavu na nogu. Na glavu. Ajde, digni se gore, ajde. Daj, nemoj ga, Daj nemoj ga, neće živi sad s ove tribine. Daj, Matija! Vidiš, Robi, on izlazi s ovom zavodima za tribine. Da, udac kaj si. Koji penal, ko je rekao penal? Daj, Matija! Zvizdam ti njega potrebno. Daj mi Matija! Beži dok te čuva. Ne bi bilo. Idem dolje po gori. Po goricu idem. Kako sam se ja mogla napraviti? Idem sam ne Jimmy. Opet niste, Matija! Ti zabio gol. Jel on zabio gol? Jel on zabio žut kartu? Vredlo je, neka je. Borna može. Pa da, Pa je, da. Zanimljivo. Ali pred kraj su tek. Imali su više snage. Matija, znaš kako si Jimmy, daj Robi! Jimmy, gledamo!
zadnjih 3 mjeseca. Pa niti ti se ne trebaš šišat. Pa se ja ne idem šišat. Pa ne, ti se ne trebaš šišat, zašto ti tako pripremno u glavu? Aj glavu. Tako je, bravo, Lori! Odi! Podarak se ulazi, evo. Bravo, Luka! Daj, ajde. Hoću bezobrazno rezano djeci. Ja! Kako ti radi? Prati, prati! Stani, stani! Dečki, jednu loptu u zraku, vodi loptu, nemate pomoći nekako magija. Aj! 4 nisam redu. 4 nisam. Evo, dečki, ja se malo... Nosi, nosi me! Bravo, evo je! Bravo, golman! Sad je Pera, treba ići do kraja. Ne znam zašto je išta davati. Ajde! Ajde, ajde! Zađi gore! Kroz široko! Lopaj ga! Antone! Bravo, Ano! Mauro loše. Eto je povratka. Ja sam mislila da je kraj. Ajde! Dobro, dobro, dobro! Ej, se gledaj! Nema biti nikog. Ne može god! Idemo! Pa jebot, to sve svira sad. Ej! Pusti si sam, ideš u sam. Robe, pusti me, Mateo. Ne, Robe, ne biti ne nam. Treneri u sam. Idemo na loptu, ček se bojimo! Mene je sam bar. Ma daj, pa to smo loši. Loptu gledaj! Sve to! Idemo još malo! Još malo, još 10 minuta jebot. Van, ajte! Izađi van! Pa izlažite lavo! Oni su na korzu. Tu, sam, sve, idemo! Penda! Anti ti! Dodo! Šta druže, koji nisu postavljeni? Obi! Gore. Na
Napravili. Vidite sud atletiku. Sve to. Bravo, Daras. Opa. Bravo, Daras. Ajde, Lelo! Baš nisi otišao puno boču. Raspore, torma, izlazi van, Pančo. No. Uze klopku tamo! Heraj ga od zvola! O, šta je sad bilo? Ostavi tu! Stani u zid tamo! Dado! Fran zid na mjesti! A sve je pod jednom ligu. Da, kod Marti, ajde. Rebić, ajde. Hoću da ti ga znam. A nemam da znam u ime. Ko su svi mali u zid došli jebote, ja sam pent. Sveto, stisni zid! Matija! Matija! Ajmo, Mara! Ređi na pendu na mjesto. Ajmo, Mara! Ajmo, još malo, ajde! Dobra, Mara! Ajmo, još malo, pazi! Bez broni u drugoj. 23. Gol mu je bio prvi. Bez broni. Prvo su bile, a drugoj su Ono što sporo vrijeme. 5 minuta, a? Bilo na kraju naši ima na kraju ovo. Dodma Janža. Ono na jedan nije bi ga uvijek može ništa. No jebet, nije nikad gotovo dok surac ne sve. Šimi! Kraja! Vodi tamo. Izađite! Boža! Robi, Evo je! Prebaci, idi prpa! Da, bravo. Bravo, Prpa! Što ga 2 puta 3. 6-0 i 6. Ajde, ajde! Ajmo, dečki, ajmo još malo! Bravo, Ana. Bravo! Bravo, dečki! Prpa, dobro, prpa, bravo! Bravo, Ano!
Gledaj mene. Još! Kupujem od... Ja, nešto dobro. Ja bi to kupio da... Prilazi mu neko! Imaš drugu, imaš! Imaš drugu! Tako je, bravo! Na štijaču! Sve je to! Na štijaču! Sve to! Slaš! Pa veli da je šti. Ajmo veći! Malo desno. Golo u sredini. Još, bravo. Ajde! Gore! Ajde, Dovi! Stiži ga! Nosi, Lagano, vodimo! Prilazimo neko. Prilazi, ko će put njega. Noge gađaj, ajde! Čekaj još minuta još samo. Znaš, čekaj. Izađi! Evo je. Može! Druga. Idi prle. Pusti je tamo. Što sam ja sviđao 3 komada. Jesi ja. Jesi bio za one dresove? A promijenit ćemo. A jesi, ja ću doći oni. Nema. Bravo.